Riha Hrisanf on mitu aastat olnud katehisaatoriks kooli organisatsioonides, samuti koolieelsetes asutustes, noortes ja samuti noorte organisatsioonides. Ehk siis tema tunneb pedagoogika teemat täiesti praktilisest vaatevinklist. Isa Hrisanf, anname teile sõna. Aitäh! Teie pühadus, proua Liivika, head õed ja vennad, kolleegid, kuulajad. Ma olen teile kõigile väga tänulik võimaluse eest, et me saame teiega edasi suhelda. Nagu Irina ütles, on selle suhtluse algus jääb aastate taha. Ainuke asi, millest Irina ei rääkinud, oli see, et minu katehisaatori töö algas 1998. aastal juba. Ja see praktiline töö, mida ma olen teinud, on kestnud kuni 2015. või 2016. aastani. Ja nüüd, kus õppeasutustesse tegivad teised preestrid, siis minu koorem muutub väiksemaks. Aga praegu ma pean korraldama Kornilovi lugemisi. See on selline õppefoorum, mis toimub meie kloostris, kuid selle tähtsus on tublisti kasvanud. Ja selle foorumi külastatavus on küllaltki suur. Eile see toimus. Ehk siis teisi sõnu ma tulin siia alles täna ja ma pean ütlema, et järjekordselt oli täis saal, 300 inimest peaaegu. Ehk siis praktiline töö käib pidevalt, kuidas on see kooskõlas minu kahetsuse, patu kahetsusega, mida ma pean tegema, kuid nii või teisiti see toimib. Samuti ma olen rõõmus selle üle, või see meie suhtluse fakt kinnitab seda, et Püha Johannese kooli kristlik kogukond on sellest, liigub sellest koolist väljapoole kogu maailma. Ja kui me järjekordselt eemaldume üksteisest, siis me saame uuesti kokku ja me oleme jälle selle kohtumisele väga rõõmsad, mis annab tunnistust selleks, et meie kristlik suhtlus jätkub ka siis, kui me füüsiliselt üksteisest kaugel asume ja tükka aega teine teist ei näe. Nii et selline suur tänu. Ütlen kohe, tunnistan üles, et esmakordselt elus ma olen kirjutanud valmis ettekande. Vaatamata sellisele suurele sissejuhatusele ja see ettekanne oli alguses teeside kujul, hiljem see kasvas üle tekstiks. Ja ma tegin selle teksti meie sünkroontõlkide jaoks ja selleks, et nendele mitte unustada neid tänada hiljem. Ma tänan teid kohe praegu, aitäh teile. Nii et ma palun siis teie kannatlikku toetust selles, et minu esimene kogemus, ma tunnen, et see on väga huvitav kogemus, et see esimene ettekande lugemise kogemus aegajalt piiludes sinna paperisse, mis minu ees on, et see kõik saaks toimuma. Ma tänan Evelit sellepärast, et tema etteastes kõlasid sellised tugipunktid, mis juhivad sisse minu ettekande, kuigi ta ei vaadelnud neid üksikasjalikult just tänu sellele, et meie teiega praegu hakkame just nimelt põhjalikult käsitlema neid punktiire, millest Evelin rääkis. Meie teema on kahetsuse pedagoogilised aspektid. Millest me siis tahame täna rääkida? Me räägime kahetsusest pedagoogiliste lähenemiste vaatevinklist. Ja kui teile tundub,
et mingisugused teie jaoks olulised kohad, me libisesime nendest üle, ei, lihtsalt me liigume edasi ja kui teile tundub, et peab millelegi peatuma, siis kindlasti jätke endale meelde ja hiljem väljendage seda sõnaliselt, esitage meile küsimusi. Mulle öeldi, et meil on täna piisavalt aega teiega suhtlemiseks. Nii siis. Kui me oleme teiega harinud pidema patukahetsust millekski positiivseks, siis lootusega andeks andmisele ja püüdlusega paranemise poole tehtud teo pärast süü läbielamist. Pedagoogikatega mõistame otsesõnu kui lapse juhtimist. Siis keskmise õpetaja lapsevanema jaoks võib kahetsusest saada hea instrument mõjutamaks õppurit tema õpitulemuste distsipliini, kõlbelisuse parandamiseks ja lõppkokkuvõttes täisvakasvanu seisukohalt edukaks sotsialiseerimiseks. Tunnete, kuidas sa, isa Aleksei ütles, tunnete, et seal on mingisugune riugas sees, see ei ole nii sama. Täiskasvanu võib olla sedavõrd protsessist sedavõrd haaratud lapse isikuse kujundamise protsessist, et mitte üksnes ei vaheta kahetsust üsnagi patuse süütunde vastu, millest me oleme teiega varemalt korduvalt rääkinud, vaid unustab tihti peale sootuks kaheksuse sündmuse osalejad, arvates, et patu teeb alati kasvandik, see tähendab tema õpilasel kahetsusel on, ei ole õigus, ja tema peab parandama, et vanema või õpetaja õiglase palge ees, kelle hinnangu kriteeriumiks on nende poolt kontrollitud ja täiuslik sõna käsk. Seega täiskasvanu haarata oma pedagoogilisest rollist kaotab täiskasvanu nii tema enda jaoks kui ka tema vastutusel oleva jaoks tugipunktiks oleva aru saama, et kahetsus on enne kõike iga inimese suhte seisund oma taevase isa suhtes. Just tema on iga ühe tõeline isa, just nimelt tema sõna, mis on selgelt väljendatud Uue ja Vana testamendi käskudes, on täiuslikuks aluseks hea ja kurja vahel vahet tegemiseks. Pedagoogilisest rollist, mängust haaratus on isikliku ebasiiruse märgiks, märk oskamatust olla siiras, psühholoogilise kaitse vorm. Kui on tõepoolest vaja, et kasvandik mõtestaks oma eksimust ja parandaks ebaõiguse, siis professionaalsest eneseimetusest haaratud pedagoog või lapsevanem võib lihtsalt unustada pedagoogilise töö eesmärgi. Mitte endaligi ei pea tõmbama kasvandiku, määratledes lapse ja teismelise tegude kriteeriumine oma enda täiskasvaniku õigust, vaid aidata kaasa harmoonilise arenenud lapse isiksuse kujunemisele, sealhulgas tema sidemele loojaga. Ja see mõte nõuab selgitust. Kui meie õpilane, poeg või tütar, tunnetab meie ebasiirust, konkreetsemalt, kui meid, täiskasvanuid, huvitab dialoogis, mis iganes peale meie lapse isiksuse ja vabadus ja terviklikkus, siis me riskime tugevalt õpetada talle vastastiku ebasiirust ja tulemusena jätada ilma sünnipärasest siirusest suhetes Jumalaga. On oluline meeles pidada, et lapse ja vanemate ning neid ajutiselt asetavate inimeste vahelised suhted on üksnes tema ja Jumale vaheliste suhete kujutis. Miks? Kas või sellepärast, et nii isa kui ka Jumalat kutsutakse sama nimega, isa. On oluline rõhutada, et Jumal ei anna õnnistust enda väljavahetamisele pedagoogi või vanema vastu. Kui täiskasvanute peamiseks eesmärgiks muutub lapse toomine mitte Jumala, mitte isiksuse täiuse, vaid nende endi juurde. Kristlikust vaatevinklist saab selleks koodeksinaatiuse teise käsu otsene rikkumine. Ja selline mitteõnnistus väljendub pedagoogilises või vanemlikes vigades, mida igaüks meist sisimas mõistagi ei soovi. Kui oleme kõik jumalaes patused, siis see fakt ei ole ajend vale alandlikkuseks, vale vaguruseks. Pühade isade järgi alandlikkus on uhkusest hullem, see on suurem. See tähendab vanaema või pedagoogi vastutustundetust passiivsusest, vaid vastupidi innustav enesekontrolli motiiv ja vastutustundliku töömotiiv enda sõna ja enda teo kallal.
tuues Jumalal oma isikliku kahetsuse igapäevase enesüüdistuse näol või kiriklikus patukahetsuse sakramendis ning hakates otsast peale kvaliteetselt tegema vanemliku kasvatuse ja õpetamisega, meie täiskasvanud ei tohi kanda endaga kaasas süütunnet enda tahtlike ja tahtmatute ebatäislikuste eest meie laste ees. See on vale ja patune seisund, see on võimeline kiiresti halvama meie hea tahte. Aga mida siis teha? Esmaga järjekorras pidada meeles, et oma kahetsuses oleme Jumala ees andeks antud ja tema on meid uskunud ja usaldanud meile paremad olemise. See tähendab, tema ees me oleme juba vabad. Laste ees saame vabaks oma eksitustest ja süütundest siis, kui hakkame taas vastutustundlikult täitma oma kohustusi nende ees. Täiskasvanud inimene teab väga hästi, et kindlus tuleb headuse teadmisest. Aga mida siis teha oma enda pattude mäletamisega? Oma enda pattude üleelamine aitab meil mõtestada oma potentsiaalset võimet teha pattu ja vältida nende tegude kordumist või suurenemist. Samuti sünnitab paradoksaalsel viisel ka lakkumatu patukahetsuspalve. Vastavalt pühade piiskopite Ignati Brentšeninova ja Teopan Sulgunu lakkumatu palve õpetusele on sellel erinevad liigid ja vormid. Muuhulgas nõnda nimetatud Jeesuse palve, Issand Jeesus Kristus, Jumala poeg, heida armu minu patuse peale. See on täiuslikem lakkamatu palve vorm, mis nõuab igapäevase mitte hajevil oleku erisuguseid tingimusi ja üksildast eraklikku vaikust. Samas näiteks tavalist meelespidamist, et Jumal näeb meie südant selle tõelises seisundis, kui see ei ole varjatud väära inimtõega ja võimalikult sagedast pöördumist selle meelespidamise poole, võib nimetada lakkamatuks palveks, mis ei nõua selle pidamiseks nõnda nimetatud triiphoone tingimusi. Võin kinnitada, et selline Jumala meelespidamine elamist ei sega. Omal ajal pöördudes oma arhimandriit Adriaani juurde oma vaimuisa poole, ütles ta mulle kord, et tavaliselt ma olin vait ja tema vastas mulle nendele küsimustele, millest mina vaikisin. Seda juhtus tihti. Ja ükskord pöördudes minu poole, ta ütles, tead, Jumal näeb inimese südant palju paremini kui röntgen või ultraheli. Nii et mõtle sellele ja lasi mul minna. Mina läksin siis muretsema ja kurvastama selle üle, et minul seda oskust ei ole, aga see lähenemine meie igapäeva elule aitas mul selle oskuse, selle vilumuse omandada. Nii siis, mõistes end samasugusena kui kasvandiku, Jumala lapsena, pedagoog ja lapsevanem õpivad ise eelkõige ise Jumalalt seda, mida tahavad õpetada oma lastele, tuues temale oma pojaliku ja tütreliku kahetsust ja elades täisväärtusliku kristliku elu. Avame selle väite. Kristlikus mõistes seisneb vanema põlvkonna, see tähendab meie vanemate pedagoogi peamine pedagoogiline eesmärk selles, et saanud oma Jumalaga suhtlemise kogemise, Jumala tundmise kogemus, saanud selle hoidmise võituse kogemuse vähemasti mitte segada Jumalal kujundada meie laste ja kasvandike isiksusi. Ma olen nõus, et sel juhul on väga raske Jumala ees alandlik olla, kuid tema ju ei võta meilt meie lapsi ära. Ta üksnes kutsub neid enda juurde, nii nagu omal ajal iga ühte meist praegustest täiskasvanutest. Meid aga vaid palub mitte takistada seda päästvat protsessi. Mäletate, me täna kuulsime, laske lapsed minu juurde tulla, ärge keelake neid, sest selliste päralt on Jumala riik. Kuidas me siis meie, kes me soovime oma lastele head, asume takistusene nende teel taevase isa juurde, täpsemalt takistusena taevase isa teel nende südamete juurde. Selle peamiseks takistuseks on meie uhkus, meie kõrkus, nõnda nimetatud kange kaelsus.
Erinevatel kujudel ja vormides ehitab just kange kaelsus seina laste ja meie täiskasvanute vahele ja seega ka laste ning Jumala vahele. Tuletan meelde, lapse ja vanemate vahelised suhted on vaid tema ja Jumala vaheliste suhete kujutis. Seda seina nimetavad lapsed silmakirjalikkuseks. Alguses nähe seda meis, seejärel õppides, jäljendades, omandavad silmakirjalikkuse kui peale sunnitud või siis isegi positiivse elukogemuse. Enamki veel, oma maksimalismis peavad paljud teismelised ka Jumalat silmakirjatseks, kes näeb täiskasvanute ilmseid patte ja annab need neile andeks ilma, et need täiskasvanud silm nähtavalt end parandaksid. Meenutame nüüd meie endi maksimalismi, mis nõuab lastelt või kasvandikelt oma süü otse kohest mõistmist ja tunnistamist ja sama kiiret nii luhta läinud teo kui ka laste sisemise seisundi parandamist. Kas me oleme hullunud? Lapsed näevad ju selgelt, et me nõuame nendelt seda, mida isa Jumala palge ees ei tee. Jah, me ei kahetse, seda on märgata. Kui ükskord isa Johannes Kristiankini käest küsiti püha isaga, mida siis preester loeb? Mida see anateem selles palves tähendab? See anateem, mille inimene paneb enda peale, mida see kirikuslaavi sõnum tähendab? Ja ta vastas väga lihtsate sünadega. See on see, mille juurde inimene tuleb üha tagasi siis, kui ta ei kahetse. Ehk teisisõnu, ta lõikab ära ise enda. Ta paneb selle anateemi tema oma enda peale sellega, et ta ei kahetse. Kahetsus jääb üksnes formaalseks, me oleme sellest täna korduvalt rääkinud. Saada üle Jumala tõega sellisest karjuvas vastuolus olevasest silmakirjalikust on võimalik kahel viisil. Anda järele lastele välja arenevatele eksimutele ja pahedele, ehk siis vale vagadus, õigemini tappev passiivsus. Mina ei tea, sest ma ei saa ju teda sundida, sest et me kõik oleme patused. Ja luua vastav patune jutumärkides mugav koduse elu ja haridusasutuse keskkond. Või siis läbi isikliku kahetsuse, tegusa parandamise ja evangeelse pingutuse igapäeva elus luua ohvrimeelse Kristuse armastuse atmosfäär ja tõestada lapsele, et Jumala tõde on meie keskel olemas. Sel viisil me lahendamegi pedagoogilise ülesande, mitte takistada lapse Jumala tundmist. Tahaksin peatuda kahel momendil. Suur Makaari, Makaari, Egiptuse Makaariks nimetatav, kes lõpetas oma maise elu aastal 3091, ehk 4. sajandi lõpus rääkimata hilisematest pühakutest, on öelnud mulle seda, et kui inimese sõna ei ole kinnitatud tema enda teoga, siis ei ole sellel jõudu. Just sellepärast meie lapsed ei pruugi meie sõna kuulda, sellepärast, et me ei täida, me ei kinnita seda tegudega. Nad võtavad selle küll vastu. Kuid lapse hinge sees ei pruugi meie sõna kinnistuda just selle tõttu, et see on täitmata sõna. Me ei ole ise seda teinud, mida me oleme öelnud. Me peame hästi meeles pidama, et teisele inimesele me saame anda üksnes seda, mis meil endal olemas on. Ja täna seisab meie ees väga tähtis eesmärk säilitada puhtus, meie laste puhtus, ihuline, hingeline, vaimne. Me tuleb välja, et me õpetame neile head, nad noogutavad meile, teevad mingisuguseid ülesandeid, midagi õnnestub, midagi ebaõnnestub, nad lahendavad mingid küsimusi, suhtlevad omavahel oma teismeliste keskkonnas ja kõik oleks just kui hästi. Aga mis nendega juhtub, et mingisugune nagu sõrmenips
nad teevad midagi ja selleks, et ennast säilitada, meie laps, meie teismeline peab hakkama kahetsema. Sest et see protsess toimub ju kooliaastate jooksul, just kui meie kontrolli all. Mis me siis tegemata jätame, mis meil kahe silma vahele jääb? Siin on, roomulikult see ei ole üldse retooriline küsimus ja sellele on võimalik vastata eri viisil, aga mina teeksin ettepaneku oma ettekande kontekstis mõelda järgmisel. Kas lapse langemine ja tema puhtuse kaotus ei ole mingisugune protest selle vastu, mida ta näeb meis, täiskasvanutes, või kui ta on juba õppinud seda ebasiirust, seda kahestumist, silmakirjalikkust ja kui ta kannatab selle tuttu, siis kas see ei ole mitte kättemaks tema poolt, kättemaks täiskasvanutele, kes on talle seda õpetanud? See on julm küsimus. Aga see julm küsimus, selle sünnitavad lapse julmad teod. Me ju teame seda, et agressioon sünnitab agressiooni. Miks laps on meie vastu agressiivne just sellisel viisil? Miks ta väljendab on protesti mõnikord antisotsiaalsetel viisidel rääkimata juba ebakõlblikest viisidest? Järelikult meie omal ajal ei toonud lapseni seda, et olla tema ise, see on hea. Taluda, kannatada oma suureks saamist, oma kasvamist. See on õilis. Kuulata oma vanemaid on loomulik. Osa oma minu isiklikust elust ei ole ammu enam saladus. Ma illustreerin oma sõnu oma enda näitega, milles ei ole midagi erilist, aga lihtsalt, et mitte kuskilt kaugelt otsima hakata, et te saaksite aru, et see toimus inimesega, keda te näete. Nii et minu suurepärased vanemad, meie elu on olnud keeruline, kuid ma olen neile äärmiselt tänulik kõige eest. Nad karistasid mind füüsiliselt kuni 17. eluaastani ja see oli väga julm. Ainuke asi, mis päästis meie suhted, oli see, et ma sain alati asja pärast. Ja see on tõsi. Ehk siis nad kohutavalt karistasid mind, aga see alati minu konkreetsete valesammude eest. Ma olin juba noormes, ma võisin näiteks sõita kusagile Moskva lähistele linna, ma võisin sinna jääda, aga ma ei pruukinud sellest vanemaid teavitada. Ma olin, see on tõsine asi, ma olin kusagil kaugel. Nemad muretsesid loomulikult ja kui ma tulin tagasi, siis ma sain ikka täie rauaga. Erinevate esemetega. Kui keegi mäletab nõukogude aegsaid pesumasinaid, siis see pesumasina selline voolik, see oli ikka tõsine asi. Ma räägin sellest praegu täiesti rahulikult, see ei traumeeri mind. Enamgi veel, kui minu ema umbes 15 aastat tagasi ütles, näidates mind sellisena, nagu ma praegu olen, ütles, et aga pojake, kui me oleksime teadnud, et läheb nii, siis me ei oleksid mitte kunagi nüppeldanud. Ja isa oli ka seal kuskil lähedal. Ja mõtlesin, et ema, kuule, kui te ei oleks mind nüppeldanud, siis seda kõike ei oleks praegu minuga siin. Ja see on niivõrd ilmne, et minu suurepärane ema, kes on elu ja tervise juures, ta lihtsalt vaikis, tal ei olnud mitte midagi selle vastu öelda. See on elu tõde. Meie suhted päästis üksnes see, et nad armastasid mind sellisel viisil, sellisel äärmuslikul viisil, nähes, et mitte miski muu ei suuda mind mõjutada. Mis puudutab minu vanemaid, siis nemad on sellised väga eredad inimesed. Millest ma siis õieti räägin?
Minu vanemad, noh, nad on abielus, nad on kaua aega abielus olnud, isa lahkus 3 aastat tagasi. Loomulikult teades seda, et on ka selle elu mingisugune teine pool, noh, millest lapsed ei tea, ma ei oleks iialgi arvanud, noh, kuidas see võib juhtuda. Ma lihtsalt mõistsin, et see on midagi, mis minuni ei jõua. Enamgi veel, kuid see ju eksisteerib, aga ei jõua. Teisest küljest, kui toimus minu suureks täiskasvanuks saamine, siis ma mõistsin, et midagi on, aga midagi on häbi. Seda mulle seletati, et noh, mingid asjad on halvad või häbiväärsed. Seda mulle seletati. Ma ei tea kust, aga tekis selline päästev mõte, no aga kui see on olemas. Aga eksisteerivad mingisugused piirid, siis ma parem ootan. See mõte osutus toetavaks ja ma ootasin ära. Ootasin ära selle, et ma sattusin lõpuks kloostrisse. Aga see on see, millest minu vanemad kinni pidasid. Ja see on see, mis on mind tugevaks teinud. No järelikult see on nii, see on noh, mingi antus, see lihtsalt on nii. Et see on üks selline illustratsioon. Need võib olla palju loomulik isiklik kogemus on meil küllaltki rikkalik igaühel. Ja ma toon selle illustratsiooni kui näite. Näite selle kohta, et lapsele on mingisugused piirangud hästi mõjunud. Aga need piirangud, enne kõike, millest ma ju alustasin, et need piirangud tulid minu vanemate poolt antud juhul. Mul oli mille vastu protestida. Ja tõepoolest oli armastuse atmosfäär, nii nagu ma nüüd aru saan. Toona ma muidugi selle peale mõelnud, eriti tolles vanuses. Ja see armastuse atmosfäär ei lasnud minul väga kaugele ära minna. Summeerides neid illustratsioone, neid meie sõnu, ma võin öelda, et kujunes vajadus end hoida. Jällegi, ma ütlen seda selleks, et oleks lihtsalt lihtsam sellest rääkida. Mul olid järgmised mõtted. No hea küll, ma kasvan, saan täiskasvanuks. On juba mingisugused suhted, poisid, tüdrukud ja nii edasi. No keegi meeldib, keegi ei meeldi. Aga mõte sellest, et kui ma ühele inimesele ütlen, ma armastan sind, teisele ütlen, ma armastan sind ja siis veel kellelegi, siis mitu korda ma valetan. Aga see ei ole aus. See on mäng reeglite vastu. See on see, mis last huvitab. See on õige, see ei ole õige. Siin on reeglid, siin on reeglite rikkumine. Aga selline suhete mõistmine ja noh, jällegi pidi lihtsalt ära ootama, kuni sa leiad inimese, kellele sa päriselt need sõnad lausuda võid. Ja see, millest me praegu teiega räägime, tekis millest? Keskkonnast. Keskkond, mis soodustas siirust ja mõtisklust. Mõtisklust selle üle, kes ma olen, miks ma olen ja nii edasi. Isiklikult mind aitasin siin selles väga minu õpetajad vanematest rääkimata, kes andsid mulle ka õiged raamatud õigel ajal lugeda ja nii edasi. Mingisugune ühistegevus oli, aga need on juba detailid. Aga sellise täiskasvanuks saamise vahel ja patu või vahel seisis see suhete kultuur, minu ja vanemate vaheliste suhete kultuur. Jumalast ma hakkasin mõtlema hiljem. Mul on veel veidi aega ja siis me lõpetame ka ettekande. Kui tahate, ma räägin teile sellest. Kust Jumal tuli? Kui ma sain 17, siis mul tekis sisemine pinge.
Ma nimetaksin seda sisemiseks karjaks isegi. Ja see oli seotud karistamisega. 16-aastasena ma lõpetasin kooli, astusin instituuti ja tunnetasin end täiskasvanuna. Aga miks see kõik juhtus, kogu see õudus? Ja see sisemine konflikt kasvas minus küpses ja mimikreerus. Ja kord, kui ma tegin mingisugused oma tavalisi koduseid toimetusi, tuli minu südamesse mõte või noh, need on sõnad õieti mingi mõte, et sinu vanemad ei karista sind mitte sellepärast, et nad vihkavad sind, vaid vastupidi, sellepärast, et nad armastavad. See mõte hämmastas mind seda võrd. Õieti selle mõtte abil see minu konflikt lahenes niivõrd kvaliteetselt, et ma lihtsalt jätsin järele selle tegemisi, mida ma tegin, sest et ma füüsiliselt tundsin ennast nõrgana. Pärast suurt pingutust tuli see väsimuse tunne. Aga kõige huvitavam oli see, et pärast seda mõtet, mille ma oma südames omaks võtsin, pärast seda lõpetasid minu vanemad minu füüsilise karistamise. Ja selle seos, mida ma kuulsin ja minu vanemate tegude vahel, et see side hämmastas mind kõige rohkem, see on Jumala kohalolek, mitte minu, vaid meie elus. Just see viis mind minu vanematele veelgi lähemale. Nende vanemlikud tunded kahtluse alla ei kuulu. Aga mina tulin neile veelgi lähemale, kui ma enne olin. Ja see suurepärane sõna, mida me on palju öelnud, minu missuguseks muutus minu käitumine minu vanemate suhtes? Kes ütleb, milliseks see muutus? See muutus vastutustundlikuks. Vastutustundlikuks. Sõnal vastutustunne on olemas määratlus. Vastutustunne on vaba ja siiras mõistmine, et tuleb hoolitseda ise enda ja oma lähedase eest. Väga ilus mõte. Kui puhtus jääb selliseks, et laps soovib olla selline, soovib jääda ise endaks, rikkumatuks. Kõik muu on detailid. Mõistate? Need on juba pedagoogilise töö detailid ja nii edasi ja nii edasi. Ma ei hakka sellele enam peatuma. Nii siis. Lisaks Jumala sõnale endale, millised vahendid on meile veel antud selles evangeelses teos, laste kasvatamise teos. Neid on palju. Nimetan olulisimad. Kasvamine vanemate kodus, saadud haridus ja kultuuriline potentsiaal, isilik kahetsuse ja hilisema elu õnnistuse kogemus, vastutustundlikus, kristlikus hea tegemises. Rõhutan, et kui mitte jätta tähelepanuta pedagoogilise töö kogemust, vaid täita ja kaunistada see evangeelse sisuga, siis kasvab ka õpetajatmise kvaliteet ja meie lastes kujuneb vajadus oma isiku täiustamise ja vastutustundliku jumalatundmise järele. Ja siin ma tahan veel kord peatuda. Väga oluline, head pedagoogid, head lapsevanemad, on kujundada, luua selliseid pedagoogilisi olukordi, mis kujundaksid headuse isiklikku kogemust lapsel. Sest see, mis ta oma teoga omaks võtab, see jääb temasse, aga see, mille ta saab vaeva nägemata, see läheb. Luua pedagoogilisi situatsioone, mis kujundavad isikliku headuse kogemuse. Ja väga oluline on meeles pidada, et me räägime siin vastutustundest ja sellistest asjadest, aga me ei tohi unustada, et inimese muutub isikuks siis, kui ta saab kokku ja ühineb looja isiksusega. Viktor Slobotšikovi küsimus, millal sündis püha Sergi? Õige vastus siis, kui ta selle Staretsiga kohtus. Eks siis Varfelamei tegelikult sündis varem, Sergiaga hiljem.
kõigest öeldust ei johtu sugugi, et vanema, pedagoogi ja kasvandi kui ühine tegevus on nende ühine patu kahetsus. Kuid see ühine püüdlus elu puhtuse poole, kus nii täiskasvanud kui ka lapsed aitavad, õpivad aitama üksteist oma ühises kogulikus liikumises taevaisa poole. Üleüldse on väga tore, et meie lapsed isegi teadmata õpetavad meid olema Jumala lapsed. Kahetsus, mis asi see kahetsus siis on? See on mitte kurb inimese isiksuse täiustamise vahend, tema maise teekonna üldise paradoksaalsuse väljendus. Ristist uuesti sünnini, surmalt elule, isiklikuse patususe läbielamisest ja mõtestamisest vaba vajaduseni mitte pattu teha. Meil on paar-kolm minutit, et esitada, noh, võib öelda, et viis minutit küsimustele. Me oleme graafikust natuke väljas, aga niivõrd intensiivse teemaarenduse jaoks ma arvan, et me võime need mõned minutid ohverdada küsimustele. Palun, kommentaarid, küsimused. Te ütlesite, et vanemad lõpetasid teid füüsilise karistamise, kui te saite aru, et nad armastavad teid. Kas nad ise on seda kunagi meenutanud või kunagi seletanud? Ei, me ei ole vanematega sellest kunagi rääkinud. Ma ütlen kohe, et me ei elanud väga kristliku elu. Ehk siis oma elu mõtestamine sellest seisukohast meil ei toimunud. Minu kirikusse jõudmine toimus tegelikult aastaid varem. Seal olid ka omad detailid, kuid vanemad ei võtnud sellest osa. Ei olnud seda sidet. Me ei ole rääkinud sellest. Veel küsimuse, palun. Tere päevast. Öelge palun, kas teie vanemad ei hakanud kartma seda, et te tulite kirikusse. See oli teie noores elus väga suur muutus. Kas nad olid selle poolt või vastu? Ütlen otse, neil oli raske. Ma mäletan, minu esimese evangeeliumi kinkis mulle isa. See oli seda kummalisem, et tol ajal me ei suhelnud eriti. Noh, sellepärast, et oli selline aeg, et oli õudselt hõivatud tööl. Ja selline lähedus, tema lähedus oli minu jaoks muidugi täiesti uueks maailmaks. Mul on meeles, et ema pani minu öökapile Nietzsche loomulikult. Eks ma lehitsesin seda raamatut, ehkki mitte esimese korraga. Ja see oli kohutav, see oli väga raske kogemus, aga see oli kogemus. Minu vanemate jaoks möödus see kõik raskelt. Aga ma ütlen veel, et ma olin siis umbes 15. Aga tugev konflikt, no siin ei ole ka jällegi midagi varjata, aitäh neile kõige eest. See oli siis, kui ma läksin kloostrisse, ma olin 20. Ja nende jaoks oli see täiesti arusaamatu, nad ei suutnud seda mõista, nad küsid, milleks sul seda vaja on. Ma ütlesin, mul on vaja kahetsust. Ja see oli selline nagu päästikule vajutamine. Raske oli, nendel oli raske. Aga nad õnnistasid minu kloostrisse minekut, siis kui ma olin seal juba 4 aastat ära olnud.
aga mu isa suri kristliku surma ja ema on ka praegu haige. Aga nad tegelikult said sellest üsna kiiresti üle. Kas ma vastasin teie küsimusele? Veel. Öelge palun, kas vanemad peavad paluma andestust oma laste käest? Ja loomulikult. Aga kui me räägime vanusest, ükskõik mis vanuses. Oluline on mõista konteksti. Oluline on mõista põhjust, miks vanemad paluvad andestust oma laste käest. Kui vanemad tahavad oma süütunnet heastada, siis see võib lapses protesti esile kutsuda ja ka eemaldumise. Sest et see ei ole siiras. Inimene kardab. Aga kui on siiras, tuleme tagasi minu ema ja isa illustratsiooni juurde. Ükskord ma läksin Jumalaema uinumise kirikusse. Isa ootas sakramenti, ta ootas ja mina vist pidasin palvust. Mina ei jäänud sinna temaga istuma. Ja kui ma juba lugesin midagi, ma läksin isa juurde, ta ei vastanud minu küsimusele. Ma vaikisin loomulikult oodates tema vastust ja siis ta ütles mulle, anna mulle andeks pojake. Tõsi, ta ütles seda ainult üks kord elus. Aga see tegi meie elu ilusamaks ja rikkamaks. Sest et ma ütlen veel kord, see elu ei olnud kerge. Kui te küsite olme kohta, siis võimalik. Aga see suhe andestuse ja süü vahel peab olema siiras ja ongi kõik. Ebasiirus rikub kõik ära. Aga kui tihti või mitte, see sõltub kõik perekondlikest suhetest, atmosfäärist perekonnas. Selles suhtes mingit konkreetset vastust ei olegi võimalik anda. Loomulikult peavad, see on selge. Aga see on see vanemlik sisetunne, kui sa saad aru, et sul on pariteetsed suhted lapsega antud hetkel.